Nyowe nkakwata esimu yangye ku naareebire video ya General Kahinda Otafiire, nkwata esimu yangye naamuteera. Ei waareebire ke neegira ngu enki, akaba naagira ngu enki? We akagira ngu itwe aba standby generator, ngu tugwire, ngu ahabw'okuba standby generator, ngu bo baine amashanyarazi. Hati omwana w'emyaka 18, 20, 25, 30, faamu ya Kahinda agiine? Nawe tagiine buzima. Eka ya Kahinda agiine? Wapi, wapi. Tagiine. So hati ogwo omwana takubaasa kuza kurwana na Kahinda. Kahinda nitumugira ngu bambe ori omugurusi waitu, nitukuha ekitiinisa, konka mbwenu hati itwe turekye ahi turiyo nituza nituhareeba. Alright, thank you so much my friend. Akwise natureeba Mukiga TV, nakora eky'amaani buzimazima. My name is DJ Nelson Akatuhurira. Kandi buzimazima Mukiga TV is online TV that is on YouTube. Yongyera osubscribinge, ocommentinge, likinge, kandi twenda kubanza n'okukwebaza nti webare munywani wangye okuba nogyenda omu maisho, nosubscribinga, nosharinga, ekintu n'eky'amaani buzimazima. Kare mbwenu program egi mpaha neeta ekimanyisa nti bataahi baitu ba Babina Danielson Business Point nibadealinga na Talazo munywani wangye, oine enju yaawe ogyombekye na Talazo, yekwate Babina Danielson Business Point. Banywani baitu aba Katete Link Suites, egi mpaha neshanga Katete, gym, sauna, steam, buri kimwe kyona kiriyo, noronda ebyokunywa, noronda ebyaki, Katete Link Suites and Bar, buzimazima bekwate, ekintu kitambire maridadi sana. Noronda omwegi kumushomesa eby'obushaho, yekwate International Paramedical and Nursing School, Maya, aha ruguuto rwa Masaka, waaba noruga Kampala, kilomita 15, enshonga etambure maridadi sana. Mbwenu, nakureeba banza kuba nitugambaho aha nshonga ezitari zimwe na zimwe ezikukwata aha muntu owa butoosha, ekintu kitambure maridadi sana. Twine omushaija w'amaani munonga omu ihanga erya Uganda, Prince Rweyeshera, because nimbaasa obutagamba ebitiinisa byeye, naakora nk'oha, ebyo nimbaasa obutabigamba, shana ku naamuha omuzindaaro yaayeyanjura, naabaasa kutugambira buzimazima enshonga etambure maridadi sana. N'ahabw'ekyo twegaiteho, tugyende omu maisho na interview egi mpaha. Sebo twakwakiira. Naanye nakira. Sebo. Kandi ninkurisya abantu omwaka musya gw'e2023, kandi na n'oguhweire ogw'e2022 nagwo. Niinyenda kushaasha n'abo abatungire ebihikiirizi by'omuringo gutari gumwe na gumwe. Ahabw'okuba tukagira ebihikiirizi bingi, twagiramu enshonga ya Covid, twagiramu enshonga ya Ebola, twagiramu economy eba eri ahansi munonga. So really ogwo omwaka gw'e2022 mbwenu nk'oku gukuratiine 20, 21, 22, really tebaire emyaka eyanguhi, konka abatungire ebihikiirizi nitushaasha naimwe. Kandi imwe abatungire ebirungi, mubikozese gye okutungamu ekirungi eki mukureeba ngu nikibaasa kubagasira. Kandi ogwo omusya niinyendeza abo na munonga hati n'obwire bw'abaana bariyo nibakuhuumurika, abaana ba university bahuumurikire, abandi amashomero ag'ahansi nago gariyo nigaza kuhuumurika. Really ninshaba abazaire mukore n'amaani maingi okureeba ngu waabona kakye na kahango wakashaagiza omwana waawe yaaza aha ishomero, yaabaasa kukureebera iwe ahu otakubaasa kwereebera. Ahabw'okuba twine abazaire obundi abataratungire omugisha gw'okushoma munonga konka akasente kawe oriyo nokateeka omu mwana. So niiwe omwana, omuzaire ku arakuheereza akasente ke yaakushashurira school fees, bambe gyenda okikozese gye, ohikiirize ekyetengo kye kandi naiwe ohikiirize ekyetengo kyawe ahabw'okuba naaba naakushomesa ngu okaareeba nyenkya, Uganda ya nyentsya ninga shi ensi yaawe eya nyentsya yaakubaasa okubaasa kukubeera nungi. Ninga shi abaingi eki bakweta okusecuringa future yaawe. Obutumwa watandika n'obutumwa burungi munywani wangye, abaana na munomuno abakuza omu mashomero, ni kirungi buzimazima omu kaire nk'aka mpaha. Banza oyeyanjurire abakutureeba. Abo abakutureeba, nka butoosha amaziina abantu nibagamanya, kandi ninkora na ofiisi ya National Chairman, kandi ekushugaanisa abahagizi ba NRM okureeba ngu NRM ekiri aha kandi yaagumizamu omu maisho. Nyowe amahurire agu ntuura nimbagambira nimbagira ngu amahurire amarungi NRM ekiri aha n'emyaka 100 omu maisho. Kandi ekindi ndi omwe omuri ba founder ninga shi abaatandikire MK project ninga shi Muhoozi Kainerugaba project. 2012 nibwo twagitandika. So omu kugitandika tukaba nitureeba hare. Tukaba nitumanya ngu nyentsya ya Uganda after Museveni tushemereire kuba nitukurasaho Muhoozi Kainerugaba ahabw'okuba naayetegyereza ayonkire NRM, naamanya NRM ahu erugire. So hati na General Muhoozi Kainerugaba n'obu yaakuba naaza kwija omu NRM kugira ngu terikuza kurugaho. Hati itwe turi, nyowe ndi omuhagizi wa NRM. 311. Ninga shi mbwenu nk'okugira ngu 24/7, kuruga omu kasheeshe kuza n'obu okunyimutsya nyekiro shaaha 9 gw'ekiro. Noogamba NRM. Nimpagira NRM. Nkwine kurungi. Konka ndi omwe omu baatandikireho MK Project. Ninteekateeka ngu Museveni waitu ni plan A, kandi plan A eriyo etukoreire eby'amaani. Konka nyowe ninteekateeka ngu plan B ashemereire kuba Muhoozi, General Muhoozi Kainerugaba. Ahabw'okuba ayonkire NRM, naagyetegyereza, naamanya ebigyendererwa bya NRM. Omuzaire, noonda orashomeseza omwana waawe obushaho? Mureete aha International Paramedical and Nursing School Maya, akuguke kandi atandike kukora omu mahanga nka Germany, UK hamwe na America. Eishomero eri nirishangwa Maya na Kirebe, kilomita 15 kuruga Kampala, aha ruguuto rwa Masaka, kandi riri aha mwanya muhango ogurikubaasisa omwegi okwega kurungi munonga. Nirishomesa diploma na certificate omu mashomo nka Nursing and Midwifery, Clinical Medicine, Medical Laboratory, Dental, Pharmacy n'agandi maingi munonga. Abeegi nibakora okugyezesebwa kyete practice omu marwariro amahango omu ihanga eri mpaha, kandi obumwe nibashomera n'aha intaneti. Obwo ebishare by'eishomero n'esheko bisheko, obwo nibaikiriza kibanja mpora. Eishomero eri rikaikirizibwa minisitule y'obwegyese hamwe n'eby'emizaano na Allied Health Professionals and Uganda Nursing and Midwifery Council. Okumanya ebirikukiraho, teera 0775 55 47 97, nanga 0704 78 91 81. Reeta omwana aha International Paramedical and Nursing School Maya atunge obukugu. Okuruga yaakura, ahabw'okuba abagyombekire kuhika ahi yahika, ari omwe n'omwana waabo. Naakukyenga. Twaza NRM yenyini, egyo ey'okuhagira, eri omu shagama yaawe. Tureebe buri kwezi 26, nituza kuba nitucelebratinga NRM, of course, anniversary, liberation ya NRM. Konka omwebembezi w'eihanga General Kaguta Yoweri Museveni naakuutira abantu nkaimwe mpaho, omara mugambirire ebirungi ebyo mpaho NRM ebi ekozire, n'ebibi ningira takukira kuba naakigamba, naagamba ebirungi. President Museveni ari very clear. Ekibi nakyeta ekibi, ekirungi nakyeta ekirungi. Nitucelebratinga ahabw'okuba nitucelebratinga ebirungi ebi tutungire. Then ebyo ebiri bibi, tugyezaho kubirwanisa n'okugambira abo abakubireeta, ninga tugyezeho kwecorrectinga mistakes, ninga shi tugyezeho kutereeza ebibi ebikiriho kureba ngu Uganda yagumizamu omu maisho kandi NRM yaguma eri ey'obusinguzi. That's why buri myaka 5 NRM neija na manifesto egyanjurira abanya-Uganda. Ebibiina ebindi nabyo byanjurira abanya-Uganda manifesto yabyo. Konka tutungire omugisha kugira ngu abanya-Uganda buri myaka 5 nibareeba ahi turugire, bareeba ahi twahika, tubooreka n'ebi tworekyereire kukora, bagaruka bacwamu bagira ngu NRM etugumizemu omu maisho. Then NRM eshutama eronda omwebembezi oshemereire kugigumizamu omu maisho. Tukiza kushanga, tushanga ngu omu beebembezi abu twine kuruga enyima n'okuhika today, tushanga ngu President Museveni niwe akirikumanya vision ya Uganda kandi nabaasa kututsembusya atuhitsye aha bandi abakubaasa kwongyerayo omu maisho. Nikyo orikureeba nituteekateeka ngu Muhoozi Kainerugaba after Museveni, nitureeba ngu President Museveni ahu araatuhitsye, orushemereire kuba nayongyeraho omu maisho ni Muhoozi Kainerugaba. Nikyo nintaana n'ogwo omuntu weena orikushanga ari omu NRM naajuma aba Muhoozi. Kandi nintaana n'ogwo orikuba ari omu camp ya Muhoozi arikujuma aba NRM. Ogwo naaba atakumanya ahi tukuza. Nikiba nikimanyisa ngu tarikutaanisa. Tihariho Museveni, tihariho Muhoozi Kainerugaba. Tihariho NRM, tihariho MK Project. Ahabw'okuba boona abebembeire MK Project n'abaana ba NRM bagyonkire. Mbwenu na waaba ashara omu shagama yaabo boona n'aba NRM. So nikimanyisa ngu project egyo ei turiyo nitugitwara, nitumanyayo. Nimumanyayo. N'obu itwe abagitandikire 2012, Muhoozi tarayetsimbire 2016. Tukagumizamu nitugyezaho kunywanisa abantu na Muhoozi. 2021 Muhoozi tarayetsimbire. Konka tukagumizamu nitunywanisa abantu Muhoozi n'abanya-Uganda. So nikimanyisa ngu hati aha twahika, twahika ahi bakweta enyonyi yatsimbwire. So Mwaba mwahika omu mwanya, nomanya enyonyi hariho eki barikweta turbulence. Kuhurira nibagyeta omuyaga. Gukuhuha gw'amaani munonga. So hati omuyaga gwaba niguhuha munonga okajabirira, nobaasa kureetera ekizibu omuriyo navuga enyonyi. Hati twahika aha shaaha yenyini ey'okugira ngu plan A ni Museveni, plan B ni Muhoozi. Kandi iwe ku nohurira ngu noyekakasa, iwe presenting oije naiwe tukureebe. Kwonka itwe nitumanya ngu hati egi eshaaha, na n'egi eshaaha na baakateera, omuntu weena orikuteekateeka ngu naabaasa kusinga Muhoozi, we arugyeyo atworeke amaani ge. Kwonka egi eshaaha nawe akateera, nawe areeba aha social media, by the way, Muhoozi 2021, nawe areeba amahurire na social media. 2021. 2021. Niwe abaire aleadinga. 2021. Konka 2020 akaba atarimu, 2021 yaija yakihamba. Maana akugira ngu okunywanisa, nituguma nitunywanisa. Mpora mpora. Nituguma nitunywanisa. Na hati tukiriyo nitunywanisa. Nohurira abandi bari oku nibatebeekanisa, ohurira abandi bari oku nibatebeekanisa, ahabw'okuba nibwe twatandika. Ahabw'okuba itwe omu project MK, tukalaunchingaho just project ezi ishatu zonka. Okay. Abandi batandika kukora ekintu ky'okumposhi. Hati aha projects ezi twine, hati 2022, ku turabakomororeho nibwo muramanya eki twine. 2022 kandi era amaani ni mingi. Nakugira ngu projects ezi twine, tukabakomoreraho ishatu mwakankana. Hati turiyo nituza kukomororayo nk'itaano omurundi gumwe. Ku turazikomorore nibwo muramanye ngu ahi tukuza nituhamanya. Nakukinga. Konka ahabw'okugira ngu nimuba mutakumanya ebi tuteekire, so abantu nohurira nk'okwo nibagamba obuhama. Konka abakukyetegyereza, bakyetegyerize. Iwe, because ori omwe aba founder ba MK Project. Ebigyendererwa byanyu noreeba biine biriyo nibitambura, ebigyendererwa nk'iwe omuntu waawe na Yes, ahabw'okuba itwe ekigyendererwa kyaitu nikyo nakugira ngu ku twakomorire aha projects, mugyenzi waitu ninga shi omunywani waitu Muhoozi Kainerugaba, ku twamwetsire ku yalaunchinga eki bakweta projects nk'ey'okubanza, akalaunchinga sports, eby'emizaano. Eby'emizaano. Yagaruka yagaitaho music and entertainment. Ezo projects ibiri ezo, ku yaheze kuzilaunchinga turi Kampala, nizo omu 2021. Nizo zitwire nizitambura. Nizo tubiire nitutambuzaho kakye. Konka twakwataho n'ezindi obundi bwa projects bukye bukye, okuyambaho abantu abashobeirwe, okugira, mbwenu at least 2021, ezi twakirize kutaho amaani n'ibiri. Ezindi tubiire nituzikora, nke by the way, okuza omu churches tukabakwatiraho, okuza kureeba abantu abashobeirwe tukabakwatiraho. Konka hati turiyo nituza kukomorora ezindi. Hati nitureeba hati naza Sebei, nibakwirukanga marathon eri omu sports egyo mpaho, okubyara emiti, nayo ndebire activity egyo mpaho, 21, this January, ari Sebei. So, hati egyo ni activity y'okubyara emiti. Hati ekyo, mwaba nimwenda, mwaba nimuranzya hare, hariho ebintu ebi mushemereire kuranzya. Eky'okubanza, wayetegyereza gye omu concept y'abariyo nibaza Sebei, nohuriramu eiziina President Museveni. Ririmu warireebire? Narihurira nawe President Museveni. Mbwenu iwe nogira ngu ahabw'enki harimu eiziina President Museveni hatarimu ery'ondiijo? Ahabw'okuba wareeba ba Balaam abakitebeekaniise na bagyenzi be, n'abaana ba NRM, n'abantu abakukunda NRM. So ninteekateeka ngu omuntu weena oratunga akagisha azeyo. Nangwa ndeebire na Mitooma nabo nibatebeekanisa. Ekya Mitooma kyo n'ekyari nkareebera. Nabo ndeebire nibatebeekanisa. Kandi really, barugireyo baha statement nungi, na munonga hari munywani waitu General Kahinda Otafiire, ahabw'okuba akarugayo yakora statement eri mpango munonga, eyabaire etari necessary. Nitwebuuza, abonasha abantu bitu bakureeba nibebuuza, General Kahinda Otafiire n'owa NRM. Nanka Muhoozi wagira ngu nawe n'owa NRM. Kandi nibafa ki abantu abo mpaho? Tihariho kihango eki bakufa. Kwonka omuntu naabaasa obutakwetegyereza gye, akugambeho ateetegyereize eki ogyendereire. So, nyowe nkakwata esimu yangye ku naareebire video ya General Kahinda Otafiire, nkwata esimu yangye naamuteera. Ei wareebire ke neegira ngu enki, akaba naagira ngu enki? We akagira ngu itwe aba standby generator, ngu tigwire, ngu ahabw'okuba standby generator, ngu bo baine amashanyarazi. Ngu kandi nabwe standby generator, ngu nayo neebaasa, neesha etahuriire. So ekigambo nk'ekyo kuruga omu kanwa keye, tikirantangaarize, nyowe nkakwata esimu naamuteera. Direct. Tinkwenda by'orugambo. Naamuteera, naamubuuza. Nkwine. Yangira ati, bashaija mwe, nyowe omuntu ou ndikwetegyereza gye, ou ndikumanya gye, ni President Museveni. Kandi nyowe naayekuriire. Murekye kunteganisa, nyowe ebyo ebi nkwetegyereza nibyo ebyo ebi ngambire nibyo mukumanya. So hati omuntu yangira ati ebi ngambire nibyo ndikumanya, kandi akagira ati nyowe naayekuriire murekye kunteganisa. Naakucenga. So hati nkareebera kimwe ngu we future yeye bambe naareeba ngu ahi yaahika ebyo nibyo akwetegyereza. Konka hati itwe abakiri kuteekateeka ngu tukiine nyentsya, ahakuba itwe tukiri bato, we naareeba ari omu evening time. So itwe abakiri bato nituteekwa kuteekateekyera nyentsya yiitu. So titurikubaasa kurwana n'omuntu owaaherize kurya breakfast, yaariire lunch, yaahikire shaaha 12 za food, we ariyo naarya food ya evening, ekikumanyisa ngu nawe omwaka naabyama nibusheesha. Hati itwe na breakfast tukagireebire. Na lunch tukagireebire. Hati kuzaaba shaaha 12, Kahinda ariyo naateera akaari, naayeyeza ngu ekitookye baba bakiiha omu rutookye bakireeta, ngu ebitakuri baba babihiiga babiiha ahi bakubihiiga, ngu amate baba bagaiha omu ikamiro, ngu ariyo naagira ati ngu murekye tubyate. Obwo zaaba shaaha 12, nyowe kwonka omu kasheeshe tinkariire. Tihaine eki waataireyo. Aha, konka we yaariire breakfast, yaariire lunch, ari aha evening tea. Nkwine kurungi. Ari aha evening dinner. Hati reero ngu ogwe nawe nyegaite nawe, ayeyeze ngu ebitookye babitemateme, ngu ebitakuri babitemateme, ngu amate bagate. So hati ninteekateeka ngu we naagira ngu tubishiishe ahabw'okuba wayigutse. Tindikubaasa ku-associatinga n'ogwo, okwihaho nimureeba nk'omuzaire waitu. Ari omwe omu baarwaniriire NRM bakagireeta, konka yaagira oku yaayenda kutiishukaho, n'omurimo gwaitu, ahabw'okuba naiwe omuzaire waawe naabaasa kushobya omuhabure. Omuhabure. So hati itwe nk'abaana nitugira ngu omwami ow'ekitiinisa Kahinda, NRM okagireeta. Webare. Webare munonga, nitukwebaza. Konka hati aha ahi twahika, bo turekire. Abeesaasiremu. Bo turekire, iwe orya koinasi waana okuheze. Konka hati itwe abatakariire breakfast, reka President Museveni atuhingiire orutookye, ebitookye byezire babireeta tubiteekye tubirye. Amate ente tuziriisize harimu amate bagareeta, turiyo nituza kugateeka kuganywa. Ohingire ebitakuri bye hati yabireeta ariyo naakubiteeka kubirya. Nitushaba ngu oturekye itwe tuteekye turye ahabw'okuba twine enjara. Ku waagambire nawe aha rukomo rw'esimu, nk'omuzaire ku okugira ngu naashobya, omuhabura, haine eki waamuhabwire akakwikiririzamu? Nk'oku naakugambira nikwo naamugambiire. Nkamugira nti tuhemu ka chance. Tuhemu ka chance. Iwe ba noorya ebi oine aha siwaani aha shaaha yaawe ya shaaha 12. Iwe ba noorya ebi waashigira ki? Ahabw'okuba ekyokurora Kahinda takirwana na school fees. Aha, ez'abaana wapi? Hati nyowe nindwana na school fees. N'amazima. Kahinda takirwana kwombeka enju, yaagyombekire. Nikimanyisa ngu nyowe hati nkiriyo ninza kwombeka. Ori omu struggle. Omutsigazi weena, omunyeeto gwona, tiimu yoona eri omu tiimu MK, naakirwana kwombeka. Okiri aha ishomero akiriyo naarwana kuhitsya ka degree. N'amazima. Okiriyo, buri muntu aine aha rurengo rwaitu abakirikwenda Uganda ya nyentsya. Kahinda egi eshaaha, family yeye, kere ziri ente, waaza omu faamu ye aziine. Kere eri faamu yaagikozire yaagihikize. Hati omwana ow'emyaka 18, 20, 25, 30, faamu ya Kahinda agiine? Nawe tagiine buzima. Eka ya Kahinda agiine? Wapi, wapi. Tagiine. So hati ogwo omwana takubaasa kuza kurwana na Kahinda. Kahinda nitumugira ngu bambe ori omugurusi waitu, nitukuha ekitiinisa, konka mbwenu hati itwe turekye ahi turiyo nituza nituhareeba. Konka omuri ebyo byona, niki obuzibu, niki naatiina ki? Oba niki naateeka pressure akaza kuhara n'omwana muto Gen Muhoozi, because naateebwa naamuzaara n'okumuzaara. Ahabw'enki naama naamugambirira, naamugambirira, yaaza yaafuna omuzindaaro amuteera, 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 Bishi amuteera. Bakuba nibateekateeka ngu taine maani, nibarwana naki? Nikyo tukwebuuza. Hati iwe wanomanya ngu otaine maani, iwe oturekye. Iwe ku orooteekateeka ngu generator teine mugasho ngu efiire, iwe gireke gihe chance, gihe space. Nanga nk'omuzaire, naareeba nti omwana, because abazaire baitu aha mpaha. Tukiineyo abantu, twine abantu abarikuteekateeka ngu President Museveni niwe arikuba amanyire enaku, niwe arikubaasa kubaheereza akahogo ninga shi ekyokurya. Ahabw'okuba niwe arikubaasa, nibateekateeka ngu niwe arikubaasa kubiijuka. So abamwe nibateekateeka ngu maybe President Muhoozi Kainerugaba ku yaakwija, naabaasa obutabaconsideringa omu ntebe ezi ezibagizire ki? Ezi barimu. Ezi barimu. Then twineyo n'abandi, ebi biibire nibateekateeka ngu nka Muhoozi yaija, naaza kurwanisa enguzi. So enguzi egyo neebaasa kubahikiraho. Ebatware ebintu byabo byona. Bateekateeke ngu enguzi neebaasa kwija, ku yakwija naarwanisa enguzi, neebaasa kwija ebatwareho ebyo ebi biibire. Twineyo abaine enteekateeka nk'egyo. Hati abo nabo titukubaasa kuza aho tukarwana nabo. Kandi omuntu ariyo naayombeka ekisiika ngu omushuma atakirenga, nikiba nikimanyisa ngu yaaza kwombeka ekisiika haine ebi aine omu nju Ey'amaani eri omunda. Hati iwe okayombeka ekisiika ky'okwetooroora eka yaawe, otakombekire enju nungi. Nikimanyisa ngu oryombeka ekisiika ngu omushuma atarenga, akatwara TV yaawe, akatwara esente ezi oine omu seefu nyingi. Hati iwe noobuzire ekyokurya nooyombeka ekisiika? Wapi, wapi, wapi. So ninteekateeka ngu abamwe bariyo nibombeka eki ekisiika eky'ekika ekyo, nibarwana ngu hatakaabaho ebi baariire, ebi biibire, atabibaremesa. Abantu nk'abo mpaho ba General Kahinda Ofiire n'abandi abakurugayo bakabamaramu amaani, ebigambo nk'ebyo bakagambirira General Museveni, I beg, General Muhoozi, ebigambo amafuukuure. Nimuza kuba toleratinga muta nkaimwe aba team MK? By the way, tihariho abatugambiriire ebigambo by'amafuukuure. Kwihaho abamwe nibagambira omu parables. Okay. So twena nitureactinga aha parables. Tihaine owarugira akatwatakinga gye openly. Kandi oratugyezeho, naaza kutufeelinga. Ahabw'okuba itwe turi ready, buri muntu weena orikubaasa kwemerera omu maisho ga MK, naaza kukifeelinga. Abange, tokutiinatiinisa okwe mpaho? Kashi hati eky'okubanza, ogwo aizire yayepresentinga. Tutegyereize ngu ahuumure. Itwe hati eki turiyo nitufa nakyo, nitushaba President Museveni ngu amuhuumuze, hati itwe tweteguure. Nikyo tutegyereize ekyeki? Kimwe kyonka. Kyonka. Naakukyenga. Konka hariho n'abandi aba NRM, hati nka recently, Vice President w'eihanga arugire yaagira ngu President Museveni naaza kuba ari ballot paper 2026. Ekyo mpaho Ashirafu, ku okihuriire, ku okihuriire, tikikutiire hare? Nanga imwe murinzire President ahu arahuumurire? Eky'okubanza, itwe tihaine ekirikubaasa kututangaaza. Okay. Abo boona abariyo nibagamba, waareeba engamba yaabo, ku oreeba bataine eki batiinire, ahabw'enki turugire President Museveni yaamara omwaka gumwe n'emyezi omu ofiisi. Ka nibwo tukozire endagaano n'abantu, ka turiyo nitukorera abantu. Why are they panicking? Noyenda kungira ngu corruption ehweireho Vice President yashemereire kuza kurwanisa? Noyenda kungira ngu omu ministry ya Kahinda, nka Minister wa Internal Affairs, ebi ashemereire kuba agyenzire kuconcentratingaho? N'abandi abaine enteekateeka nk'egyo. Omuntu oshemereire, oine moral authority hati oshemereire kuba apushingire ekintu kihango, ni nka orikuheadinga office eya national chairman. Ahabw'okuba ogwo ni political assistant wa president. Okay. So okugyenda akagambira abantu ati timuva ku main. Really nabahikire. Okay. Muzeeyi tova ku main. He's still on main. Ariyo akiri aha main naaheereza abanya-Uganda obugira ki? Obuheereza. Obuheereza. Okuruga hati okuhika 2026. Kandi NRM eine ebigyendererwaho. Neija kushutama, obwire ku burahike, ereebe nooha oshemereire kuba candidate w'e2026. Okay. NRM yaashutama ekatugira eti, aha, itwe President Museveni nitureeba ngu obwire obu tushemereire kuba niwe araagumeho 2026. Itwe nk'aba MK tikikubaasa kutumaramu maani. Ahabw'okuba we are still beneficiaries. Kandi 2026, twashutama tukashanga ngu candidate ashemereire kuba Muhoozi Kainerugaba. Na n'abandi abatakukyetegereza, abatakakikunzire, timushemereire kuhwamu amaani. Ahabw'okuba nituba tutiine eki twaruzinga. Maybe abakubaasa kuba nibaruzinga, n'abokuteekateeka ngu 26, 27, naabaasa obutaba minisita, naabaasa obutaba egindi. Ekyariho. Kandi egyo eshaaha nabwo kitarakutangaza. Hati egyo eshaaha Kahinda ashemereire kuba naasalutingira Muhoozi Kainerugaba. Oriya ni four star general. Kuri oba otakukimanya, Muhoozi ni four star general. Oriya ni three star general. Konka ngu nibagira ngu abakusinga nibagira ngu General Kahinda Kaguta afiire bakazirwanirira kandi ogu mpaho bize bazimuheereza buheereza just ngu ntakumanya n'abantu b'ahansi nkaba n'omwami Peter Mpaka yagira ngu imwe aba General Muhoozi ni just nimuronda akamere, nimuronda ekyokurya biki nk'ebyo mpaho kandi ekindi tarabirwaniriire. Abantu nk'abo mpaho. Omwami oha? Bamweta Peter Mpaka. Akayesimbira bwa meeya omu rurembo rwa Mbarara. Hati manya, when men are talking, boys don't talk. Hariho abashaija baaba nibagamba, omwana nooba orekireho. So twaba nitugamba aha nshonga za NRM. Hati ogwo owaagamba, akayetsimbire Ahabwa meeya bwa Mbarara. Aha kibiina ki? Kya NUP. So hati niiwe wenka waayegarukamu. So abashaija baaba nibagamba, omwojo tokugamba. So twaba nitugamba aha nshonga za NRM oku erikugumizamu omu maisho, hariho abataine moral authority kugira eki baagamba. Konka nabo bari omu ihanga. Konka eki naaba ninkugambira, generals, oku Kutunga rank, hati nyowe naaba ndi sergeant, ninga omuntu yaaba ari sergeant, okaza omu kishaka okakwata omuheekyera. Omuheekyera haza okakwata ori colonel ninga ori general. Ku mukuruga omu kishaka mwahika aha, baaba nibaza kumuha assignment, nibamuha assignment za rank ye, ekikumanyisa ngu iwe obaire sergeant, nooza kuba ow'amaani. Iwe omukwatsire noobaasa kuhendera omuteereire salute. Mwaza omu kishaka kurwana, ori sergeant, okakwata enemy, haza enemy okimukwata okashanga ari general ninga ari colonel, mwaruga omu kishaka mwaheza kuhika aha, akashaba okusaasirwa, noomusalutingira. Nangwa n'obu okuba nooza kumuarrestinga, noomusalutingira ahabw'okuba ni colonel kandi ori sergeant. So eky'okugira ngu banywani baitu bakaza omu kishaka baarwana, n'amazima bakazayo baarwana, baacungura Uganda. Kandi musiime. Kwonka egi eshaaha, Ow'ekitiinisa General Kahinda Otafiire nitumureeba nk'erevolutionalist, nitumuheereza ekitiinisa nk'abantu abahigisire ahari President Museveni, bakanunura Uganda bakagiiha omu mikono y'obukwatwa. Kwonka hati hariho obukwatwa obundi oburiho. Hati obukwatwa oburiho n'okurwanisa corruption ekahwaho, n'okureeba ngu Uganda yagumizamu omu maisho, education yagumizamu yaaba nungi, ebya health byaba birungi, akasente aku Uganda yarundaana kabaasa kugasira omunya-Uganda. Hati ekyo nikyo kituriho, nikyo tutaireho esira, ahabw'okuba hati Kony nomuhurira arigaramba. Ondiijo orikututeganisaho ni nka ADF eri aha Congo. Wakyetegyereza? Kwonka hati esira turiteire aha kurwanisa obworo. Ahabw'okuba obutamanya nabwo hati bugyenzire nibukyendeera, abantu bashomire, na n'okureeba ngu Uganda yagumizamu omu maisho, yaaba ensi eshemereire kutwara, ninga shi abantu ei bashemereire kwenyumirizamu, ninga shi kwesiimisa, ahabw'okuba hariho ebikureetera abantu bagyesiimisa. Mukiga TV niyo okureeba. My name is DJ Nelson MC4. Ahari aha kamera twine Prince Rweshera, nituganagaanira aha nshonga ezikukwata aha muntu wa butoosha, na muno muno mu kibiina ekya NRM na General Muhoozi okutwariza hamwe. Hatiiya omushaija ogu mpaha, General Kahinda Otafiire, nimuza kumuconvincinga muta kureba ngu yaaza aha side yanyu? Yaaza aha side yanyu, turaba tikirababeerere kyangu kureba ngu mwapushinga project egi mpaha? Hati ebintu ni bibiri. Sebo. Nitumushaba ngu atwegaiteho. Kandi ku yaakuba atatwegaitsireho, kiri ahariwe ahabw'okuba titukubaasa kumugyema kutuhagira. President Museveni obu yaaza omu kishaka, hariho abataramukuratsire, ababaire nibamurwanisa. Hati egi eshaaha abaine omu gavumenti naakora nabo. Hariho abu yaatandikire nabo gavumenti, egi eshaaha bakamwehakana, nibasiiba nibamujuma. Hati kandi aine abandi ababaire batakumuhagira by then. So obuhagizi, tokaforcinga omuntu kukuhagira. Kandi na n'ekindi, nikirugiirira iwe oriyo nootwattackinga following ei oine neeha. Nakyo ni kikuru munonga. Nakyo ekyo ni kikuru munonga. Nituconcentratinga aho twashanga ngu haine following ei oine, wagitwaka nitufeerwa. Naakukyenga kurungi munonga. Kwonka ekitiinisa kyawe tikikubaasa kuhinduka ahabw'okuba omuzaire tokamuhindura. Omuzaire waawe tokamuhindura. So abantu abareetsire Uganda bakagiiha omu bukwatwa bakagihisya aha rurengo orwehikireho, titukubaasa kubarabya omu maisho. Kwonka nitushaba ngu bagire orurimi rurungi. Naakukyenga kurungi. Bagire orurimi rurungi. Kandi omuzaire orikukyena omwana we nawe ogwo, nikyenda mumucondozeho gye. Iwe hariho omuntu ngu naishenta omwana, kwonka okareeba ari omwe omu bakumukyena, nikyenda mumucondozeho gye. Naabaasa kuba amwineho information erikubaasa kureba ngu takubaasa kukora. Manya omuzaire twakuhabura. Waaba wabaire omuzaire nooba ori omuzaire. Ekyo kigumire ihindura. Omuzaire ori omuzaire. Omuzaire haine ahu agaaniirira. Omuzaire hariho ebigambo ebi atakuratsa mwana. So omuzaire orikukuratsa omwana we ebigambo bigumire. Omu public. Oba ni mu public oba ni nkahi. Kandi waaba ishento omwana waaba ori aha bugyenyi bw'okushwerwa ninga obw'okushwera, wagambira enyima y'ekidaara, obwo bwo niwe waaba omuzaire? So ninteekateeka ngu omuzaire orikukuratsa omwana we ebigambo bigumire, nawe obwo obuzaire bwe nikyenda abantu babucondozeho. Kandi tihariho nkunda, tihariho nkukunda nyanga omwana waawe. Omuntu weena orikwanga President Museveni, naaba naayanga Muhoozi. Omuntu orikwanga Muhoozi, naaba naayanga Museveni. Ekyo niinyenda kukikugambira kuruga eriizooba okimanye. Omuntu orikwanga Muhoozi, naaba naayanga Museveni, naaba naayeryarya, just naaba naayebiiha ngu, naaba naabiiha abantu ngu naakunda Museveni. Ahabw'okuba tokubaasa kuhaburira omushaija mugyenzi waawe omu muhanda, kandi twaruga hamwe omuka. Omushaija mugyenzi waawe mwaruga hamwe omuka, then noija nooza kumpaburira omu muhanda. Kashi ko ahabw'enki otagabumpaburire omuka? Ahabw'enki nompaburira omu maisho g'abantu? Kirikumanyisa orimu akantu. So, omwami Ashraf, Shira, Ashraf rikankwata munonga kwonka N'eiziina ryawe. Hatiya, by the way, Ashraf, tuba nitukora stories zaawe niiwe hanuya munonga, tubaasa obutakibuusa maisho. Bagira Ashraf ogwo mpaho n'omupambanyi, abantu baingi bakuteera kwonka Ashraf ogumaho. Oshanga ogu mpaho yaateera hanuya, ogu mpaho. Emotoka erikutambura niyo ekwimutsya omucuucu. Ashraf, bingi bakugamba omwana wa maama. Ashraf niki? Obuzibu niki? No, bingambire, ahabw'okuba nyowe tinkubimanya. Omuntu atagira ngu Ashraf ogwe mpaho n'omufere, Ashraf ogwe mpaho natoora oku mba, ebintu mbwenu ni bingi munonga. Ashraf, what makes you to be strong? Kandi oshanga abantu bingi bakuteera aha mutwe, bakuteera aha mutwe. Abakunkurata bo otakubagamba. Abakunkunda bo, ahabw'enki nogamba abakunyanga? Ati manya, omuntu yaaba nakwanga, of course noine okuba noreeba. Amaani nigaruga nkahi Ashraf? Nyowe hati eki nkwenda kuhurira, hariyo abakunkunda. Nabo bariyo. Kwonka na n'abakwanga baki? Nabo bariyo. Hati abo ni barungi. Abo abakutwanga nibatuyamba kwecheckinga. Oreeba nakwangira ki? Hariho okuba nakwanga kiri amazima. Kwonka hariho okuba nakwanga just we nakwanga nk'omuntu. Atiine na nshonga. Hatiine nshonga eri aho ngu eri aho. Ekya kabiri, itwe tukoreire NRM. So abamwe nibarwanisa NRM indirect. Iwe oreeba narwanisa Rweyeshera, iwe oteekateeka ngu narwanisa Rweyeshera, kwonka omu mind ye narwanisa party. So omuntu weena orikupromotinga party, nateekwa kwenda kumurwanisa. Kandi hati itwe turi aha front. Nakugira ngu nyowe n'obu nkubyama, n'obu nkuba nintambura, ekibuuzo kyona eky'okumbuuza ekikwatiraine na NRM. Noba okiine. NRM niinye. Hati nyowe egi eshaaha niinyenda kukwassuringa ngu ninkunda NRM kukira President Museveni. Kandi chairman wa NRM. Nyowe egi eshaaha ninkunda NRM okukira President Museveni. Ahabw'okuba we NRM nagikunda, akagireeta, yagisya eshaaha egi. So nyowe nshemereire kugikunda, nkagigumizamu. Ahabw'okuba nimbaasa kuba nkiineyo chance y'emyaka 5 omu maisho. Wanyetegyereza? Kwonka we egi emyaka nabaasa obutagira ki? Obutagisya. Kandi na n'ahi nkwiruka, nabaasa obutahiiruka. Wanyetegyereza? So nyine kuteekaho omuganda gwangye okureeba ngu NRM ei Museveni anyegiise, akanyetegyereza nkagikunda, kureeba ngu yagumizamu omu maisho. So ngu abo abakurwanisa. So omuntu nabaasa kuba nakurwanisa indirect, ahabw'okuba omu kibiina twine ba enemy abu tukweta aba within. Manya itwe NRM titwine opposition. Omu NRM tiharimu opposition. Titwine opposition. Opposition ei twine n'eya within. Ey'omuntu kuba ari aho iwe nawe akakwanga nk'omuntu, then akatandika kukurwanisa, kikakucreatingaho opposition. Nakukinga. Hariho n'abashohwire omu NRM ahabwa bagyenzi baabo kubarwanisa. So bariya bakeetamwa bakashohora. So hariyo obu orareebe bashohwire omu NRM abamwe bakaza omu bibiina ebindi. Hariho omuntu omwe naija amunyigisiriza, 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 amunyiga amusya aha kishengye. Hati agira ati, Kankirekure. Ati kankirekure kambe ndi aheeru. So iwe oteekateeka ngu omuntu atamirwe NRM, kwonka omuntu mugyenzi we niwe amunyigisiriize. Kwonka hati itwe abari ba die hard, abari hardcore, nyowe wanyemerera omu maisho ndi nka bulldozer. Ninkubarura. Nomubaruriraho? Ahabw'okuba amaani g'okukubarura ngizire ki? Ogiine. Oine ebiteekateeko bingi ebikubuza obusingye, kandi oine omwanya murungi ahu orikubaasa kuba noohuumuriza okashanga ori omu iguru. Link Suites Bar and Restaurant nigwo mwanya ogw'okubaasa kwekwata okashashanuka. Tukwiniire services nungi munonga eziri aha rurengo rw'ensi yoona. Omu mpa harimu accommodation, bwete oburaaro, bar and restaurant, sauna and steam, massage, na n'omwanya ogw'okubaasa kuba nootebekanisamu emikoro gwawe nanga ebivuru. Kandi obwe parking yaitu n'ey'omutindo gw'ahaiguru munonga, n'obu waakutsigamu ekikwirukanga kyawe, noshanga nk'oku waakitsiga kuba eby'okwerinda biri guruguru omu mwanya ogu. Link Suites Bar and Restaurant nitushanga omu rurembo rwa Mbarara omuri Katete, waahingura Talk and Work Petrol Station. Waaba nooyenda kumanya ebirikukiraho, teera esimu ezi mpa, 075 21 55 69, nanga 07 01 61 55 95, nanga shanga email linksuitesuganda@gmail.com. Link Suites Bar and Restaurant, turiho ahabwawe. Ekya kabiri eki nkwenda ningira ki? Ninkimanya. Ekya kabiri, ekya kashatu, eki ndikukunda ninkimanya ni party yangye ya NRM. That's why nshemereire kukunda Muhoozi n'obu wa NRM. That's why nshemereire kukunda Museveni n'owa NRM. Nangwa na n'abo abu waanogamba boona old guards ninga shi old generals abareesire NRM, nyowe nimbakunda kandi nimbasalutingira. Because hati naneebuuza, obwo tukureba nibafutirira nibayeta aba NRM. Konka oshanga Asharafu, Asharafu. Kashike bari funded. Hati ma enemy we nabugana, enemy we naija aba disorganizing. Aihamu omwe amufacilitating. Hati oreeba nka munywani wangye, ari munywani wangye munonga, oza kuba ori aho omwecura ariyo nanteera. Hati oteekateeka oti maybe ni nk'eki bafiire. Okiza kukironda oshanga kitariho, oshanga enemy amupenetratingire, yamufacilitatinga ngu anteere. Konka hati nyowe, hati abo nimbasiima. Tokubatiina? Kashi ogwo nimutiina ki? Manya enemy ori weak, hati ogwo nindibataho buribata. Abange. Ahabw'okuba naaba ari weak. Enemy orikuba atiine eby'okubaasa kupresentinga omu public ebihuriire. Ahabw'okuba omuntu otiine birungi ebi arikubaasa kutwara, by'okutwara eihanga omu maisho, nawe naagamba noomureeba. Wantegyereza? Nyowe eki nkwenda kuhurira, abantu baitu nibabaasa kugira ebi baayekorera, bakagira enshaagi, bakagira n'ebi bakubaasa kugira ebi baayeyamba ebi bakyenire. Okay. Nyowe ku ndaakubugane Mukiga, nkashanga oraire gye, ekyo nikimpa obusingye. Kikushemeza mwana. Konka naakubugana bakangira ngu biibire ka TV kaawe omu nju, ngu ente zaawe baziibire, hati aho nimpurira naakwatwaho. Ahabw'okuba biiba entunguuka. Kandi ente zaawe noobaasa kushanga zaaniza n'owangye kuhikayo. Because nooshanga nyowe nimbaasa kukora business y'okugura ente, nze kugigura owaawe. Hati waaba otagiine ningura ki? Nikyo kitariho. So omuntu orikureeba entunguuka ondiijo naatunguuka okareeba nayenda kumuteera aha mutwe, hati ogwo nitumweta omwinazi. Nkagyenda nakoraho story emwe orikucommentinga ahari Dr. Kiiza Besigye, wagigambaho kurungi nangwa. Za group ezo mpaho nka za social media. Kureshera n'omuyaayi ogwe mpaho taine na moral authority kugamba ahari Besigye, we namugambaho nkoha, ebintu nk'ebyo mpaho. Hati nyowe 100% nyine moral authority y'okugamba ahari Besigye. Ahabw'okuba Besigye n'owa FDC. N'omuntu w'amaani omu kibiina kya FDC. Okay. Ndi omuntu w'amaani omu kibiina kyangye kya NRM. So immediately yacrossinga line, yaanaganiira aha bya FDC, tinkubaasa kumugambaho. Naaba ari okay. Konka eizooba eryakucrossinga line akakwata ahari NRM, akakwata ahari Museveni, akakwata ahari Muhoozi Kainerugaba, akakwata ahari member w'ekibiina, hati obwe nanye nincrossinga line. Nka ka nahabura ngu General Muhoozi agire emicwe yaba. Kandi naitwe tukaba nitumuhabura. Maana nanye nka nimuhabura ngu munywani wangye iwe orikugyezaho kuhabura Muhoozi, niiwe toine moral authority y'okuhabura Muhoozi ahabw'okuba eby'okumuhabura eby'okureeberaho tibiriho. Omuntu orikubaasa kwimuka omu kasheeshe omureebire, akakwata abantu akabakunga boona bakaija bakaza bakeetoorora Kampala ngu nibaza kushaba. Iwe ku okuza kushaba obanza waraarika ensi? Nanka Robert Kyagulanyi, mbaza kushaba. Konka kikaba kirimu sitaani nanka. Nakubuuza, waaba nooza kushaba, noobanza washiisha obugabe bw'abandi bantu? Hati, of course, naasa butakora ki? Tarakurarika nsi. Konka yaza kugyenda, oshanga public yakora ki? Yamugyenderaho. Kashi kandi iwe wagyeta. Manya it is on record akabeeta. Wantegyereza? Ekya kabiri, baitu iwe, ka waagiire kutambura nangwa ka waagiire kushaba eby'okuza kushaba, ka tihaine okuzibiire, okubanza waayeta abandi bantu ngu bakukurate, ekigyendererwa kyawe nikiiha? Kankubuuze, President Museveni yaaba aine omukoro, katugire nka Rukungiri, takumanyisa abantu ngu ati 26, turi side za nanka egi, bari muri side za nanka egi okwe Kakumiro okwe mpaho. Tibiri aha TV. Kashi hati tiwahurira ngu ni puroguraamu ya gavumenti? Hati iwe wahurira akozire puroguraamu ya party, atabandize kuruga omuka okakunga okabanza okasiisira abantu okakinga emihanda? Iwe ruga omuka owaawe. President Museveni naavuga emotoka z'omu convoy. Nooza kumureeba, naaza kuruga, emotoka niza kumutegyereza Kakumiro, naaza kurabaho either omu nyonyi ninga omu motoka. Wareebera ezindi emotoka nka 100 ninga 200 zimukuratsire ziriyo niziza Kakumiro? So obuzibu n'obugira ngu Ogwo aine, oijuke ngu ogu ni president w'eihanga, aine obugabe bw'okubaasa nangwa n'okukikora, aine n'abantu b'okumukurata, ahabw'okuba Kakumiro naakubuganayo abantu emitwaro, abantu boona waacwamu ngu baruge Kampala bamukuratsire, nibashiisha obugabe bw'abantu bangahi abari aha ruguuto. Abari aha ruguuto rwa Mubende hoona mpaho nibuba buri bwingi munonga. Ekya kabiri, hati Besigye, nyowe ninteekateeka, we na mugyenzi we nk'oku beegaitsire, we Kyagulanyi n'abandi. Mazima, tihaine kirungi eki bakubaasa kuhitsya aha ihanga. Kutwara, kuyambaho ihanga hati. Ahabw'okuba bo nibakworeka ngu n'abacekyezi. Bo nibachekyera buri kintu kyona ekikubaasa kuba kiri kirungi. Bo nibagira ngu ekyo nibakichekyerera ni kibi. Noyetegyereza? Nkwine. So hati omuntu bakushanga ori enyima y'omuchekyezi, ninteekateeka hati nononda ngu abantu abakureeba iwe, abakureeba ori enyima y'omuchekyezi, bakutware mu rurengo ki? Ekya kabiri, ku barugireyo, baija baza omu kamera. Abaana boona abu babaire baine, security yabakwata bari omu bihome. Iwe security ekakushendekyereza yakutwara omuka. Yakutwara owaawe. Hati abo abantu abu wasiibire nabo, abu wareetsire okabaiha okabasiibya aha runaku bakabakwata bakabata omu kihome, abaana baabo nooha oriyo nabagurira amate? N'okubonabona kwenyini. Family zaabo ziriyo nizibaho zita? Hoona iwe omuntu oine amagezi omu mutwe, noreeba nibaza, nooza omu bintu by'okwekarakaasa, nanka bamukwatsire yaaza omu kihome, eka ye eriyo nesufferinga. Rwakibikindi bamukwatsire yaaza omu kihome ahabw'okwekarakaasa. Iwe oriya nibaga bamushendekyereza gye. Bamutwara owe. Bamutwara bamusya omuka, Kyagulanyi ari omuka oweye, Bobi Wine ari omuka oweye, I mean, nanka Besigye ari omuka oweye, Rubongoya bamutwire bamusya omuka oweye, Lukwago bakamutwara bamusya omuka oweye. Konka iwe omutsigazi we, ou bayebembiize ngu oze kuteera orwari, iwe ori omu kihome, eka yaawe eriyo neebonabona. Hati obwo omwana waawe arigyenda aryare aha ishomero, akaija kwingana n'omwana wa Besigye. Hati iwe eka yaawe origyombeka ryari, okagira enju nk'eya Besigye? Hati iwe eka yaawe bizinesi zaawe orizikora ryari zikaingana n'eza Kyagulanyi? Obwire oriyo noobushiisha ahu otashemereire kubusiisira. 2026 nanka nabaasa kwija Kyagulanyi, kandi na General nabaasa kwija. Tumutiinire nk'imwe aba General Muhoozi Kainerugaba? Kutiina oha? Kutiina Kyagulanyi naaza kwija, ukamureeba mani ukabireeba. Nitutiina otariho. Kasita kuza kwija. Itwe nituza, obwire ku burahike, oraije weena. Muri ready kubiisanya nawe? Tikubiisana. Itwe oraije weena. Itwe NRM tukimanya nk'ekibiina ky'amaani. Kandi buri izooba nituzaara. Buri izooba twine abantu. So nyowe ninteekateeka ngu omuntu weena oraije akeemerera omu maisho ga NRM, turi ready kwetebeekanisa tukamusinga tutakwatsireho n'okukwataho. Nk'oku tutwire nitutwaza. Ahabw'okuba ekibiina kya NRM, iwe ku oronda kumanya amaani gaakyo, kyo kiri nka baruuni. Neekora eta? Noopikamu omwika. Nkwine. Wayetegyereza? Hati ogwe n'omuntu wa NRM, nka Rweyeshera hati oku ari aha. Izooba eri Rweyeshera orikwehakana NRM, ori nka baruuni, wakwata akahitirizo. Noreeba kaine omunwa mukye munonga, konka wacumitaho oti, noronda baruuni nokigireeba? Hati iwe NRM, iwe ku orikuteekateeka ngu iwe Rweyeshera ori ow'amaani, iwe imuka omu kasheeshe oruge omu NRM. Nooba nka baruuni. Tihaine n'ogwe akakureeba, tihaine n'ogwe akakuronda. Ahabw'okuba omu byafaayo, ebyafaayo biriho. Noronda ababaire ab'amaani omu kibiina kya NRM, abagyehakaine, iwe ogyende obaronde record yaabo. Nibo abatakiriho. Iwe, kandi Matembe akaba ari aha ahaifo, bakaba basiiba nibagira ngu hakaba hariho akarango kaka katuura aha rediyo emwe aha omu tawuni. Ngu abagamba nibagamba ngu konka Matembe eki yaakozire aha magara g'omukazi. Izooba eri yaraara agyehakaine, iwe ogyende omuronde aha map. Niwe yatubiisiire. Iwe ogyende omuronde aha map. Bakazoora. Kari abashaba ebitaro hariya nanka akashara nibetsimba, ku yaaba ayetsimba omu karuuru abantu boona, ku yaaba agira eki nanka yagamba abantu boona bahurikiza. Izooba eri yaahakana na NRM, gyenda omuronde aha map. Mugisha Muntu. Iwe ogyende obaronde aha map. Akaba ari omushaho w'ekitaro, ari general w'amahe, n'omuntu w'okubanza, in fact, akaruga hati, akareplacinga ow'ekitiinisa General Tumwine. Oine information. Wakyetegyereza? Akaba ari ow'ekitaro, motoka zikwebembera omu maisho, ari CDF w'eihanga, ari general. Akaba Major General aha myaka 30. Hati iwe yaaba yabaasize, iwe aha myaka yaawe kuri noobaasa kuba general, teeramu ekishushani oriya obu yaaba ari general, na today nooteekateeka ngu obu yaaba ari ow'amaani ryari? Obu yaaba ari general. Ow'ekitiinisa Besigye akaba ari political commissar, ari ow'ekitaro. Nawe waplayinga gye video nooreeba arikuheereza speech omu maisho ga president wa Tanzania Nyerere. Hati n'owe yatubiisiine bari okwo. Hati nomuhurira nawe naaragyana. Babateera za tear gas. Iwe ijuka y'omuntu kuba ori nyineeka, konka hati egi eshaaha ori noorajana. Washanga nyineeka naarajana, niwe ayombekire enju, niwe ainemu ente, eitaka n'erye, buri kimwe n'ekye, konka okamureeba naarajana. Aho embeera n'etari. Hati egi eshaaha nomureeba nawe naarajana, omu bakurajana. Mbwenu hati iwe okushanga nka Besigye nawe naayeshengyereza Kyagulanyi, naayeshengyereza Lukwago. Obwo abaana baizire obwo hati. Ati mbwenu ija, ati tugire eki twagamba. Hati akaba ari omushaho w'ekitaro, nooreeba n'omushaho abashaho ba Kahinda Otafiire na hati naacommandinga abantu bahurikiza. So kuri nonda kumanya amaani, kuri nonda kumanya amaani gaawe, obanze omanye oyemereire nkahi. Okay. Kandi obanze omanye amaani ogaihire nkahi. Ogaihire nkahi. Iwe Rwejera toriho, amaani agakubisize eki ori ni NRM. Nakucenga. Wantegyereza? Muhoozi, General Muhoozi, egyo eshaaha tariho, akabaire atariho, amaani agamubisize General Muhoozi ni NRM. Ni NRA, ni NRM. Wantegyereza? Kare, buzimazima webare, twine Prince Ashraf Rweyeshera, niwe twine buzimazima kandi tukwise nitwendera interview egi mpaha ahabw'enshonga y'akaire, amyanya ajya kutureeba. Nitwenda buzimazima tubaase kuba norawrapinga obutumwa obukushembayo, kwonka otugambire, General Muhoozi Kainerugaba enteekateeka eri eta, niki ekikugarukaho, Abanya-Uganda bateekateeke ki, barinde ki omu bwire bw'omu maisho mpaho ki? Because hati kimwe oine moral authority, okubaho eki waagamba aha nshonga ezo mpaho nk'oku waagamba. Eky'okubanza, imwe abakutureeba, ahu ori omuhagizi wa Muhoozi Kainerugaba ninga omuhagizi wa NRM, iwe ekikuru eki orakore, nitwenda obe munywani wa Muhoozi. Bagambire mbabo. Nitwenda obe munywani wa Muhoozi. Tihariho ekindi eki turikukwendaho kihango. Ahabw'okuba Uganda egi, imwe abaana bato, eri omu mikono yanyu. Kiri ahari imwe kugiita ninga mukagikiza. Ahabw'okuba niimwe population mpango. Nitwetenga okwetebeekanisa tukaronda omuntu orikwija kutugumizamu interests zaitu nk'Abanya-Uganda, interests zaitu nka party ya NRM. Kandi na naiwe nk'omuntu oshemereire kuba oine ei bakweta selfish interest. Ahabw'okuba kuri nooshoma, nonda otunge degree, nonda otunge omurimo. Ku oraabe otagumizemu kushoma, noyetenga kugira ekindi eki orikuteekateeka kukora okureeba ngu Uganda yaagumizamu omu maisho. Naiwe waashomesa omwana waawe, nyencakare yaakureebera ahu otakubaasa kwereebera. Ekindi, hatagira owaakubeiha ngu hariho NRM, ngu hariho NRM MK project. Aha, itwe twena turi aba NRM. Okwihaho twine plan A, President Museveni. Turiyo nitutebeekanisa plan B, ori General Muhoozi Kainerugaba. Omu plan B yaitu twinemu Muhoozi Kainerugaba omu package yaitu. Kandi 2022 mutegyereze. 2026. No, itwe tukiine 2022. Twine projects nyingi eziriyo niziija eza MK project. 22 ekehwire shi? I mean 23, 2023. 23. 2023. Twine projects nyingi eziriyo niziija ezi tukuteekateeka kubakomororera nka tiimu, ahabw'okuba teams ni nyingi. Kandi teams ezo ku ziragume zabahikaho, really muzakiire. Okay. Muzakiire. 2026, ebintu nibiza kudiscussingwa omu party ya NRM. Konka itwe twine kwetegura, tukagira stand by generator waitu, generator tukagisiimuura, tukagitamu amashuta, kugira ngu ahu turagirire, imwe Abanya-Uganda ahu muragirire ngu he, nitwetenga, tukaba turi. Alright. Obutumwa wabuhurira okuruga owa Prince Rwejera. Kandi niinyenda kusiima n'abareebi ba Mukiga TV. Abareebi ba Mukiga TV n'abokugiheereza business. Really, niimwe muri ab'amaani ahabw'okuba information ekuhitsya aha Abanya-Uganda ni nungi kandi ninshaba ngu mweyongyereho aha mutindo kandi mugyezeho okuheereza abantu information ehikire erikubombeka. Ezi information ezitakwombeka abantu mugume muzinagye ezo. Hati kushanga ngu omuntu nakugira ati ija onkwate niyo ninza kwekarakaasa, ngu ninga ninza kwita omuntu, hati ebyo tibikutwara eihanga ryanyu omu maisho. Ahabw'okuba naiwe n'obu ori omunyamahurire, oshemereire kuba ori patriotic. Oshemereire kuba oine omutima gw'eihanga. Ahabw'okuba omutima gw'eihanga ku orikuheza kugugira, nyentsya yaawe ninga nyentsya y'omwana waawe eri omu mikono yaawe. N'amazima. Eki wagamba okihikire kandi ninkikiririzamu. Obumwe nitukora ebintu ebi mpaho kwonka of course n'omutima gw'eihanga niguba gurimu. Hariho za stories ezi turikwesaasira ezimwe okagireeba ogira oti ti ka views, ti kaki, ti kaki, ogyesaasira. So, thank you so much Ashraf Rweshera kutuha obwire buzimazima wakora eky'amaani. MC Foro niwe ari aha kamera kandi buzimazima nibagamba ngu enki yekwate Babina Danielson Business Point nibadealinga na Tarazo munywani wangye, bekwate bakukorere enju yaawe etebeekane kurungi kandi Link Suites Bar and Restaurant Katete, bura nk'oku orikubireeba buzimazima omu video egi mpaho erikutambura. Baasa kuba nibekwata, enshonga etambure maridadi sana. Mwebare abantu batureeba kwiha twatandikira okuhitsya eshaaha egi mpaha. Buzimazima nitwenda kubeebaza munonga nti mwebare, mwebarire kimwe. Tukwatagane omu puroguraamu endiijo, Mukama Ruhanga yaaba ari omuhwezi waitu. Twaba twine Prince Rweshera kandi buzimazima enkunzi ya NRM na General Muhoozi Kainerugaba na n'enkora yeye. Ka tubendeze orunaku rurungi, Mukama abarinde, bye bye. Amaziina ni Danielson Nuwagaba, director wa Babina Danielson Business Point, company erikudealingira omu terrazzo tiles na stone pitching. Kukira munonga nitu emphasizinga terrazzo. Terrazzo ni part of finishing. Waaza omu construction, omu finishing omwe twayihire amagezi g'okukora terrazzo, kandi terrazzo n'amabaare. Amabaare ago nibaija gasiire kurugiirira gauges, buri size ei orikuba nooyenda, hariho 2 inch, hariho 1 inch, hariho 3 inch, hariho 2.5, hariho 8, hariho na 6. Omugasho gwa terrazzo kiri nk'oku orikuba nookora finishing okagira oti nyowe niinyenda kukoma aha nkogoto. Terrazzo ni nk'ekintu eki orikuba wakora ngu eky'emyaka, ekya generation. Terrazzo eki erikutuyamba, neetuyamba okwehara renovations, na munonga hati nka waaba eri wakozesa nka seminti, seminti nooza kuba ogikorera eizooba nkyakare oshange ekurakingire ninga shi oshangemu ebikabakaba, kwonka ekitari aha terrazzo. Nyowe ahi naakakora terrazzo, so far ndi omu myaka nka 10, kwonka omurimo gwangye ogu naabandize n'eshaaha ezi tinkahuriraga ngu renovation ngu gwasiisikara. So terrazzo aho niho erikutuyambira kugira ngu n'obu waakora ekintu kya generation. Aha nigwo murimo gumwe ogu twabaasize kushohoza ogwa terrazzo, kandi ogu nikwo erikuba eri complete yaaba ehweire, niyo egi, na waaba noogireeba n'eibaare, tikugira ngu ni nka siminti, kwonka yo oihireho n'eibaare nootaburamu seminti oshohoza eki kyenyini eki orikureeba aha. Twine different colours okurugiirira okushaba kwa client na obwire obundi nituba nitufollowinga na n'embeera y'obwire na n'ahantu ahu twaza kukora omurimo ogwe. So aha eki twakoreire egi colour nti n'ahantu ahari public ah'okurubataho buri omwe, turateekeho white kugira ngu noona oine kuyambaho na n'ogu arikuba naakakukozesa omu kusiimuura na n'okwozya. So twine different colours kandi twine different textures. Tukozesa oxides okukora colours, tukozesa white cement ninga shi different cements okukora ezo colours. So aha tukaija twakozesa white cement twataburamu ordinary kushohoza ogwo omurimo ogwo ogw'ahagati, then aha rubaju kuri twakozesa ordinary cement na black oxide kwija kukora eriya.